Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Chers abonnés, chers internautes, encore une fois aujourd'hui, Inch'Allah, je vous accueille ici sur notre chaîne nommée Le Grand Secret en Wolof, en français et en anglais. Aujourd'hui, Inch'Allah, je vais venir encore pour vous donner un autre secret de Mahabba, un secret de réconciliation. Si vous avez des problèmes avec votre partenaire, avec votre mari ou femme, avec un membre de la famille, avec votre patron, quelle que soit l'identité de la personne, vous pouvez pratiquer ce secret d'une manière légale et juste, de bonne cause. Parce que comme j'ai l'habitude de vous le dire, si je reçois plein de demandes, la plupart des demandes, ce sont les femmes ou bien même les hommes qui me réclament d'être en mal avec leur partenaire, leur mari ou femme, leur frère ou sœur, leur patron, etc. Donc si vous confrontez à ces genres de problèmes et vous voulez en débarrasser, être en très bon rapport avec ces personnes, vous pouvez pratiquer les secrets que je vous donne. Mais il ne faut pas les pratiquer d'une manière illégale, comme j'ai l'habitude de vous le dire. Si vous savez que cette personne, quand elle va vous quitter, ça va nuire votre vie, ou bien tu ne peux pas vivre sans cette personne, ou bien cette personne vous apporte quelque chose de bien et qu'il y a des malentendus, donc vous pouvez faire ces genres de secrets parce que vous voulez ramener cette personne-là à la normale, ou bien avoir le retour d'affection sur cette personne. Donc comme j'ai l'habitude de vous le dire, s'il vous plaît, pratiquez les secrets et ne les pratiquez pas d'une manière, voilà, pour les interdire, s'il vous plaît, encore une fois. Donc je vais aller directement au niveau du secret. Avant ça, prière de vous abonner si ce n'est pas encore fait. Élargir la connaissance, partager les vidéos. Je suis en train de partager la connaissance que j'ai avec vous. Vous aussi, vous devrez faire la même chose. Partager les choses. Et Inch'Allah, que tout le monde puisse en bénéficier. Bon, le secret qu'on va voir aujourd'hui, c'est là au niveau de votre écran. Vous allez trouver 3 feuilles. Et chaque feuille, vous allez écrire comme vous le voyez, Kun Bismillah Rahman Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Après, vous allez écrire ce talsam-là, ce que vous voyez au niveau de votre écran. On a agrandi tous les mimes ici. Et je l'ai écrit 3 fois. Vous allez agrandir les mimes. Une fois écrit le nom dedans, vous allez donc les fermer. Vous allez fermer les mimes. Vous voyez, tel que je l'ai écrit. Après, vous allez prendre encore une autre feuille. Vous allez écrire également aussi ce que vous voyez 3 fois. Sur 3 feuilles. Et votre nom doit être en haut. Le nom de l'autre personne doit être en bas. Sur tous les 3 mimes et sur également toutes les 3 feuilles. Une fois que ceci est fait, vous allez fermer les mimes. Vous voyez, à droite, au niveau des mimes, il y a des portes là-bas. Une fois inscrit votre nom et le nom de l'autre personne, c'est-à-dire votre nom doit être en haut, le nom de l'autre personne doit être en bas. Et vous allez fermer donc les portes des mimes là. Et qu'est-ce que vous allez faire avec ça? En tout cas, c'est à vous de voir. Il y a des moutons, ou bien il y a même des chiens. Si tu ne peux pas le donner à un chien, tu peux le donner à un mouton. Donc le donner à un mouton, c'est mieux parce que nous sommes des musulmans. Ça, vous pouvez le transformer en nasi, c'est-à-dire de l'eau,
Vous allez le mettre dans de l'eau. Vous allez obtenir le nashi et vous allez les mélanger avec donc les aliments qu'on donne aux moutons, les ripages ici. Donc vous allez les mélanger avec la nourriture de ces moutons-là. Si c'est une femme que vous voulez faire revenir, bien être en paix avec elle, ou bien qu'elle vous aime, vous allez le donner